Once again, thank you. First of all, kotha shuru na kura agete apni khan ke etu janai di ase. Etu koile khotom hola cheez ekta nohoi. Apni khan la morom aro Isor la morom. Isor ke thanks dibo. Aro aji etu patient Zangpha loi kena tai la ama, tai la aunty, moikhan tinjun etu loi kena hospital te pongjai dibole try kuri ase. Dimapur te pongjibo, osor te na paribo koi ase, serious howa pra. Etu karne tate Dimapur te friends khan tahan rukhi ase, YouTubers khan, line thaka, nurse khan kotha kuri ase, tahan ke connect kuri kena bhal wala hospital ekta te pongjibo try kuribo. Etia tak Ayushman card bonabole para nai. Etu karne bishi tension te ase ki 1 lakhs, 2 lakhs pra hola cheez ekta nohoa karne tension te ase. Journey shuru kuri ase, etu tu apni khan pra dia la poisa pra. Etu apni khan ke dikhai di ase. 1 lakhs tai la ama hat te etu pongjai di ase. Kali 1 lakhs olaise. Etia bi poisa ahi ase ki 30,000 par hoi kena poisa account te aha apni khan opor te bi koi di ase. Etia tak kiman manu madad kurise. Isor la naam te, Zangpha la naam, family side pra apni khan ke bishi thanks di ase de koina janai di ase. Etia bi apni khan la morom tu moikhan logot te piche kuribole etu moi request kuri ase. Kile koile tu, etia Ayushman card thakile tu half percent moikhan alag alag patient khan moikhan loi jai thake. Etu time te kati loi. Hoile bi card hi nai koile tu pura full poisa jabole ase. Aro tai laga tu machine bishi thaka hisab te Faith Hospital suggest kurise bishi manu pra, tate Dimapur te sobse best machine khan tate thake. Etu nisna dam bi eninka ase etu jaga te. Hoile tate pongji kena pura thorough check up jabo karne moikhan plan te ase de koina dia manu khan osor te eninka kotha na kurina jaise koile moikhan mon halka nahobo, rasta nakhulibo. Etu karne toh apni khan la prayer support kiman manu sai ase, share kuri na morom pra share kuri dibi. Apni khan la family te ketia gather kuri ase, tai karne aji iman dukh pra saas lobole napari kena ja toh bimar bhal hoi kena etu Tizit jaga te khorabo karne toh Isor la program hoile hi etu toh jitibo la kisa ekta ase. Etu karne apni khan la prayer madad moikhan lagi ase, aro tate kiman manu viewers khan ase, Dimapur te thaka, kot jaga te moikhan pongji ase, etu hospital apni khan ke dikhabo. Physically apni khan ahi kena tahan ke log pa bi mon dangor ekta hobo. Tai khan te kun bi nai. Tai la didi, aunty aro ama ekjon he jai ase. Tai la phoini tu yate ghor te sabole manu na thaka karne tate rakhi ase. Ama bishi dukh paise koile tu phoini aro ahi jana tate bohibo. Enia type te ase. So moikhan la guidance bishi laga jaga ase de koina viewers khan opor te journey shuru na kura age te etu koi di ase. Aro etu ama la hat te etu di di ase. Etu 1 lakhs ase de. Tai la hat te rakhibo etu. Enia kuri kena yate pra moikhan kiman kinia use kuri ase, etia account te kiman ase, etu aro olabo. Calculate kuri kuri kena kinia patient opor te philai ase. Etu apni khan opor te one by one updates dibo kuri kena aha nisna. Enia hoile hi apni khan bi, oh, moi poisa phila tu, moi poisa dia tu bhal jaga te, dukh pa jaga te ja tu apni khan proof ekta karne hobole ase. Etu ki kuri kena aise, jai ja nisna enia kam jabo de koina journey shuru na kura age te Isor ke thanks dia, apni khan opor te thanks dia janai di ase. Chalo, journey shuru kuri ase. Yo, lo. Maida. Mi baisa ka kono mai. Ay, ajo, ay. Lingkit atak pada nai la chilem. Chilem. So guys, etia journey shuru kuri jai ase, aro apni khan ke koi di ase, yate moikhan ke madad karne ekdom manu ke assist kura brother ekta log pai ase. Hope kuri ase, journey bhal para jai kena kuntu jaga te moikhan jabole ase, Isor laga plan para moikhan bhal para pongjibo koina hope kura janai di ase. Apni khan prayer te hodai remember kuri dibi de koina viewers khan opor te janai di ase. Next updates te apni khan ke log pai jabo.